This episode is brought to you by Netflix. Most Valuable Promotions and Netflix are hosting a blockbuster triple headliner Saturday, May 16th. Ronda Rousey returns to face fellow women's MMA pioneer Gina Carano in the main event. Plus co-mains Nate Diaz versus Mike Perry. And the best heavyweight in the world, Francis Ngannou versus Felipe Lins. Watch Ronda Rousey versus Gina Carano, live only on Netflix. Saturday, May 16th at 9 p.m. Eastern Standard Time, 6 p.m. Pacific Time. Study and play come together on a Windows 11 PC. And for a limited time, college students get the best of both worlds. Get the Unreal College Deal. Everything you need to study and play with select Windows 11 PCs. Eligible students get a year of Microsoft 365 Premium and a year of Xbox Game Pass Ultimate with a custom color Xbox wireless controller. Learn more at windows.com/student offer. While supplies last. Ends June 30th. Terms at aka.ms/collegepc. From origin to legend. I need to become a symbol. I need to become Batman. Become the hero. Someone's gotta step up. Build the legacy. Let's get to work. You wanna get nuts? Let's get nuts. I'm allergic to nuts. Lego Batman, Legacy of the Dark Knight. This is my favorite part. Available May 22nd on PlayStation 5, Xbox Series XS, and PC. Rated E10 for ages 10 and up. Helo, a croeso gan ysgrifennu chi gyd, a diolch yn fawr ymuno ni unwaith eto. Croeso ni podlediad Rugby Cymru. Heno ar y podlediad ni edrych yn ôl ar gymau yr wythnos diwethaf yn y gynghrair, yn trafod carfan newydd Steve Tandy a Chymru, ac yn edrych ymlaen am y penwythnos olaf yn URC. So croeso boys, popeth yn iawn efo chdi, dau? Grêt, diolch. Croeso. Popeth yn iawn, diolch. Edrych mlaen i ddiwedd y tymor nawr. Mae wedi bod yn rhyw tymor hir o'r cyfan. Wedyn, edrych mlaen i rhoi bach dros yr haf. Just bedant. Bedant. OK, awn ni dechrau yn golwg gyda'r nos Sadwrn ymhen y Mont. Beth oeddech chi'n feddwl o y gêm olaf yn High Bradley a'r ffordd mawr yna? Canlyniad teg i gwylch? Ar y cyfan, fi siarad lot o'n gyda Dafydd yn gwaith fel chi lli dychmygu. O'n i wedi gyrru mewn, fi siŵr oedd e'n aros i fi yn y carpac, oedd e'n gyrru mewn bod e'n llythrenol oedd fe baner mowr ddi y gweilch yn chwifio wrth bod fi'n gyrru mewn, so oedd hwnna'n gret. A cwrdd oedd fi lan y swyddfa fi fyd, so. Ar y cyfan, dyw ddim yn sioc. Pac y gwylch yn amlwg yn syrenu. Fi credu ail hanner cynta, un tîm oedd yna. Lot gormod o penalties ac yn y blaen. Pac y gwylch yn rhy grif yn ni ar y degau a roi ni gormod i ffwrdd a cardi melyn ac yn y blaen. O'n i heiddi gael ei gosbi. Ail hanner, chwarae ni lot mwy o gêm, ni de. O'n i'n meddwl, y ryddid oedd gyda fel boes fel Max Page, dod ni'n mewn i gêm, sgor ni ceisiau dda, fi credu gyda ni cwbl o ceisiau mas yna. Fi credu bod y gweilch yn heiddi ennill, ond fi credu, y penalty count yn ridiculous erbyn y diwedd. Fi gwybod mae Nigel Davies fi siarad lot am hwn. Fi ddim yn credu oedd y dyfarnwr wedi galw'r scrum, neu nifer o scrums yn deg. Fi credu, a mae fe lawr i dehongliad y dyfarnwr wrth gwrs, a fi ddim eisiau mynd erbyn beth maen nhw'n wneud. Y dyn yn y canol sy'n wrth yn bwysig, ond fi credu oedd na gyfnod rhyw 50 munud mewn i'r gêm, ail hanner. Oedd scrum ni yn edrych yn dda, oedd i'n meddwl Josh Morse yn ei wahaniaeth mowr. Cydd Henny Thomas ar y degau neu'n dda. Harry O'Connor pan dath ymlaen. Fi credu o'n i anlwcus iawn mewn rai y degau. Fi ddim yn credu oedd wedi dyfarnu'r y breakdown digon dda chwaith. Fi credu un o breaks Max Page tua 60-70 munud o dan pist y gwylch. Oedd Boshoff, fi credu oedd yn glir ar ei benluniau, ond
Fi'n credu oedd pawb yn jedel a lan gyda'r gêm, oedd Max Page i gloi pawb, bod y dyfarnwr yna, rhyw eiliad o ddwy wedyn, oedd e'n ôl ar ei drad a oedd e'n turnover. Ond mae hwnna'n digwydd yn pob gêm. A diwedd y dydd, collon ni'r gêm yn y hanner cynta, a gathon ni cyfle hyd nod gyda'r scrum pens i ennill y gêm. Ond mae fe'n stori y tymor i ni, a fi'n cytuno be Mae'r Carwyn. Mae'n just gormod o gemau gallen ni di ennill, adre ac i ffwrdd erbyn tîmoedd mowr, yn derbys mowr. A ni'n walu fe rhyw ffordd i gilydd i'n hunain. Trwy pens, chybod, cosfi'n hunain neu penderfyniadau twp, chybod. Gareth, ti'n cytuno? Wel, dwi'n cytuno 100%. A fi'n credu, mae'n rhyw batrwm ni wedi gweld trwy'r tymor mewn ffordd, le ni wedi cael yn hunain mewn i sefyllfaoedd i ennill gêm, yn edrych yn reit gyfforddus bod ni'n mynd i weld gêm allan, ond wedyn yn y munudau ola yn chwythu fe. Fel edrych nawr ar y tair gêm ola'n unig. So, colli Gaerdydd, 8-20, 4-20. Ar ôl 67 munud, fi'n credu, o'n i 3 chais ar ei blanu, o blanw, cwbl o gardiau melyn, colli'r gêm. Rhywun beth erbyn y gwer. A eto fi'n credu falle oedd perfformiad y Scarlett yn yr dechrau'r ail hanner y trydydd cwarter na. Dath hwnna'n nôl â ni mewn i'r gêm, falle le o'n i'n mynd disgwyl fel oedd pethau ar yr hanner, o'n i'n disgwyl y gwerch i'r bantau. So fod nôl yn y gêm yn cystadlu yn y 10 munud ola. Hwnna'n surprise fi, ond eto disgybleth yn gadael ni lawr. A fi'n credu, pwy bynnag maen nhw'n arwyddo dros yr haf, mae'n hanfodol bod disgybleth gwell dyn nhw na beth ni'n gweld ar hyn o bryd. Achos fi'n credu, oedd e'n penalty count o 21-4 erbyn y gwelch ar y penwythnos, a just ti ddim yn mynd i ennill gemau os ti'n cysido 21 o gicio cost. Pwy bynnag ti'n chwarae. Ti'n mynd i roi gormod o gyfleoedd i'r gwrthwynebwyr. A fi'n credu, hwnna'n patrwm i'r bol enni. Mae eisiau ni weithio ar y disgybleth. Mae eisiau ambell i chwaraewr newydd, yn wedig ar ôl y coeddiadau sydd wedi bod yn dilyn y gêm, yn wedig yn yr ail reng, a falle bod angen rhif 10 arall, ond beth sydd ddim yn rhy ddigalon yw'r ffaith bod ni yn y gêm yma. Fe fi'n cofio 2-2 tymor nôl, o'n i'n colli o 30-40 pwynt, a ni ddim yn gweld le o'n i'n mynd i fod mewn gêm. O le o'n i yn y gêm yna. Beth sydd o'n i'n neud mewn ffordd yw troi'r y gêm yma ni wedi colli fewn 7 pwynt mewn i bydd ei goleithau, a wedyn yn hydrach na cael beth 4 pwynt mas o'r 3 gêm diwetha, ni'n cael 13 pwynt. A wedyn mae'r tabl yn edrych yn gwbl wahanol. A mae'r diwedd y tymor yn edrych gwbl wahanol, ond chwarae teg ar gwelch, fi'n credu, fi'n siŵr wedi nici tafel ymhellach, ond ar ôl tymor bonkers oddi ar y cae dyn nhw, mae'r ffaith bod nhw wedi dod nôl ennill tarian Cymru yn gweud lot am cymeriad y garfan, a jyst gobeithio bydd falle'r colledion o ran Dewi Lake, Jack Morgan o'r hynna, bod nhw'n mynd effeithio gormod tymor nesaf, so amlwg hwnna yw'r pryder, dyn ni'n meddwl o safbwynt y gwelch, yw bod y profiad maen nhw'n colli, os mae'n chwarae'r prifeddol dan nhw, ond ti'n colli 2 arweinwr mawr yn Lake a Morgan, pwy sy'n ni gamu lan i'r rôl na, fi'n credu fydd y prawf mawr iddyn nhw tymor nesaf. O, bendant. A hefyd cofio llynedd yn ei colli byd ar tips, tipric. Ie. Pan ti'n meddwl mae 4 wedi mynd rwan dros y 2 tymor diwetha, mae'n mynd i bod yn her mawr. Just chydig bach i fi fel cofnogwr y gwylch. A ni yn domineiddio yn y scrum yn bendant yn y hanner cyntaf. Ond diwrnod gwael arall yn y line-out. A methu adeiladu o hwnna yn bendant yn yr hanner cyntaf. So oedd yn gêm hollol funny, really, dyd i gwir, ddim yn gwybod y gair. A mae rhaid i gwylch edrych o hwnna, herwydd oedd y sgobod ar amser ddim yn dangos y ffaith yn gwylch oedd y tîm gorau yn y hanner cyntaf. A chwarae teg olwyr y Scarlett yn beryglus. A gathon nhw gêm dda a cymharu hwnna efo olwyr y gwylch sydd ddim yn edrych mor dda. Ond y diwedd, gyda amddiffyn da, digon o'r bêl yn y chwarter olaf,
oedd o'n digon yn ni cyrraedd dros y llinell. Ond roedd o'n really nice, really addas i fi yn y gêm gartref olaf i Jack Morgan i fod cael y cais pwysig i ennill y gêm. Yeah. So, ond yn y diwedd, o'n i just about yn heiddi ennill. Yeah. Oedd chi wedi mynd nôl i beth, cryfder traddodiad, oedd yr boes teledu yn gweud yr un beth, cryfder y gweilch ers dechrau'r cyfnod yn barthol yw pac eriod. Maen nhw wastad i bod y mwyafrif o ran pac Cymru hefyd. Sgyn mynd nôl i dyddiau, hyn oed nôl i dyddiau, Adam, Duncan, a boes fel la fe. Oedd y driving mall, fel arfer, a ni'n meddwl, fel am y llinell y gweilch yn gweithio weddol dda. O'n i'n byw off lot o cymgymeriadau o ran Scales, o'n i'n byw lot o overthrows yn yr ail hanner, a eto, ar ochr arall yn draddodiadol, mae'r Scales yn grif yn y cymwyr fe. Moyn twli fe'n, ond ni'n gwybod hwn ar lefel cymunedol reit lan i gemau prawf rhyngwladol, os dim pac dy ti. Ond dim just hynny, dim pac. Os mae dim dy ti, os chi eb ennill dehongliad y dyfarnwr chwaith, a chi'n neud hwnna trwy dangos cryfder yn y sgrym, ble, allai, fi wedi cael sawl gair y daf wrth hyn am hwn. Sim pwynt fi'n mynd ymlaen. Oedd y gêm di ennill yn hanner gyntaf, a oedd dominyddiaeth y gweilch wedi dangos i'r dyfarnwr, oedd boes sy'n ar y tro'r blaen, yn hen y dyfarnwr, y Scarlett oedd yn neud y cosbi hunain, literally on the back foot. Felly, pob clod i'r gweilch, a fel chi'n gweud, boes fel Dewi Lake, gan ywedig Jack Morgan, mae fe'n neis i nhw mynd off ar bach o bositif, a nhw dwi'n colled enfawr i ni. Fi'n gwybod dim ond Gloucester yn mynd i, a yn draddodiadol, mae chwaraewyr Cymru wedi mynd i ffwrdd i Loegr neu Ffrainc, a do nôl fel chwaraewyr gwell. Maen nhw'n wario falle safon well, wythnos i wythnos. Wedyn mas yn Ffrainc, falle gyda dymder y squads fyna. Ond a fi'n gwybod sy'n mynd ymlaen mewn fyna nawr, rhywun fel Wainwright yn gadael hefyd, mae hwnna'n enfawr. Ond dyna fe. I fi, jyst yn nodau arall o ran y gweilch ar Scarlett, o ran bach i oddi wrth y ca, a fi'n gwybod, ni'n eisiau gwneud y rhy gwleidyddol, ond mae'n jyst teimlo nawr wrth os y diwetha, mae pethau wedi troi to, mae'r ansefydlogrwydd nawr nôl gyda ni, ble oedd falle gyda'r gweilch. Ers yr cyhoeddiad na, Y11 a gyda Caerdydd, mae'n teimlo nawr bod, sy'n gwybod, a hefyd pan oedd coeddi'r am Tom Rogers yn dod i'r gweilch, chi wedi cael chwaraewyr hanner fyna, jyst yn teimlo ansicrwydd, dim bod ansicrwydd wedi mynd yn gyfan gwbl, ond mae'n teimlo mwy ansicr nawr, ni'n teimlo dan mwy o fygythiau nawr, chi bod, a ni'n gwybod mae 2 flynedd weddol dda o flaen ni o ran 4 tîm, ond pwy wyr beth yw i ddeto fe? Ie, dwi'n siŵr dyn ni'n dod nôl at y hwn. Ar hyn y bryd, i fi, mae'n just fel mae'r undeb eisiau'r redig ni ddau lawr. A'r ddau yn ni'n mynd i cael, ar hyn y bryd, heb signings newydd, cael tymor eitha anodd iawn blwyddyn nesaf. Anyway. Fi'n gallu gweld, fi jyst ddim yn gwybod ble mae'r signings mowr yn mynd i dod chwaith. Fi'n mynd Caerdydd wedi sign o'n dda, Scott CEO, mae hwnna'n signing mowr i nhw. Ni wedi colli boes yn dweud ar Jake Ball yn ddeiol, Max Douglas, ni wedi cadw y boen o Bath, Harvey Cookson, a ni wedi rwyddo rhyw bachwr o Leinster. Fi'n siŵr bod fe safon dda wedi bod yn y garfan Leinster, ond mae'n teimlo bron fel ni'n mynd i goffod fel bethau byw off scraps chwaraewyr, falle, neu rwyddo'r, os ni'n lli ffindo gems fel Fletcher, Fletcher Anderson a bobl fel la, arbennig, a os maen nhw'n gallu aros a, aros digon hir i fod yn rhan o falle cynlluniau Cymru, arbennig.
Ond, ni'n mynd goffa dibynnu ar recrwtio weddol doeth gobeithio, achos fi ddim yn gweld lot o enwau mowr eisiau dod i lle ansefydlog am y 2 flynedd nesaf, chybod, pe bai gyda ni y gweilch pwy bynnag, chybod? O, bendant. Oce, wel allwn ni dod nôl at hwn. Ond y lawr y ffordd, yn noson hynny, roedd gêm cartref olaf y dreigiau yn Casnewydd yn erbyn Caeredin. Yn y ffodus naddyn nhw cael y fuddugoliaeth i Aaron Wainwright, oeddech chi sôn, mae o'n symud i'r Caerlir. Os chi unrhyw beth o'r hon, boys? Do, mae jyst yn twmlo fel... Dwi'n meddwl wael yn siarad am y dreigiau, fel yr un peth bron o bob wythnos, ond mae jyst yn perfformiad arall, fel dyw Caeredin ddim yn wych, dyw Caeredin ddim felly'r bygythiad o nhw 4 mlynedd, 5 mlynedd yn ôl. Yn amlwg mae dan nhw chwaraewyr da, mae dan nhw chwaraewyr rhyngwladol, mae dan nhw enwau reit fawr, ond fi jyst yn credu fel, faint o weithiau, mae tîm y ffordd i'r dreigen gwylio'r tap nôl a'n meddwl dylsyn ni ennill y gêm hyn. Dylsyn ni, ar bapur dylsyn ni ennill lle, ar y cad dylsyn ni ennill lle. A fi jyst yn twmlo bod hwn yn gêm arall fel, tasyn nhw'n cael yr 80 munud nôl, bydden nhw'n neud siŵr bod nhw'n ennill y gêm by hook o by crook, achos gêm fel un sy'n codi chi off waelod y tabl, gytre Garedin. Dyn nhw ddim yn Leinster, dyn nhw ddim yn Stormers, dyn nhw ddim yn Glasgow, dyn nhw'n big hitters, mae'n fy'n winnable game. A byddwn ni'n gweud bod targedu Caeredin adre neu oddi cartre yn rhywbeth all y tîmau Cymru fo'n gwneud, ond just ddim na i'r dreigiau. A fel fi yn twmlo bod yna welliant i bod Lenny, ond fydd na ddim welliant yn y tabl tan bod ni'n gweld nhw'n curo tîmodd fel Caeredin adre yn y marn i. I fi, oedd o'n jyst edrych fel tîm sydd wedi blino. Ar ôl y trafeilio gymaint yn Europe. Oedd y gêm yn digon da i ennill i ddeud gwir, ond fel ydych chi'n sôn, oedd o'n typical Dragons performance yn dweud. Ti'n cytuno, Gareth? Ie, cytuno llwyr. Mae'r dreigen sicr wedi dod ymlaen yn sylweddol eleni. Mae'n y holl ffordd bron yn Ewrop, yn y cwpan her. Ond o'n rhan, do fel Carwyn, so mae'n Carw gweud anlwcus neu siarad yn y gyddol am y dreigen, enwedig pan mae Owen ddim fi ddim eisiau siarad ar draws cefnogwyr nhw. Mae rhywun i gwella yn sylweddol, ond nhw'n edrych yn blinedig. Gydw nhw lot o ceisiau mas yna, gyda nhw cwbl o geisiau i, disallowed ac yn y blaen. Dyma'r garfan gorau fi wedi gweld y dreigiau am spel. A nid just, fi'n credu maen nhw'n recrwtio'n dda, maen nhw wedi recrwtio'n dda o ran chwaraewyr, fi sôn am Wyn Jones lot, am y boeth yn dyfru, ond Dylan Lewis, Angus O'Brien, boi sydd wedi dod nôl ymlaen, sydd wedi falle mynd i ffwrdd neu mynd i rambath arall, dod nôl, Thomas Young, eto wedi bod y gydydd a wedi bod mas o Loegr. Mae boes hyn, gyda chwaraewyr maen nhw wedi datblygu fel Haas yn cedi, mae fe'n anferth am y tîm. Mae fe wedi mynd yn dawel. Mae profiadau mawr wedi bod, ond mae wedi mynd yn dawel o dan y reida tu ôl rhywun fel Wainwright, wrth gwrs, sef y seren y tîm na. Ond fi cymryd gwaith mae Cedi wedi gwneud, y gwaith cael y rhaw fe, maen nhw'n gweud, mae wedi bod yn arbennig. Ond ond nhw'n edrych blinedig. Ond mae gyda nhw'r ddawn ar i sgorio ceisio, fi credu maen nhw'n lan o ran be maen nhw'n gwneud yn y cefnwyr bron mor dda ar ein dyrno fel cefnwyr ysgales. Fi ddim eisiau jwmpo o bwnc i bwnc fan hyn. Fi ddim yn gwybod beth mae Rio Dau goffo wneud i fod nôl yn garfan Cymru. Mae fe'n edrych fel rhywun sy'n gallu newid gêm. Mae wedi dangos e'n Ewrop. Mae lot o boes dda dyn nhw fyna, ond fe yw'r un i fi sy'n sefyll allan. Ond Carwyn cytuno, dyw Caeredin ddim, Glasgow yw'r ser fe, Glasgow sy'n mynd am y brig, Glasgow yw rhan fwyaf o tîm, y genhedlaeth air yma sydd gyda yr Alban, y genhedlaeth air yma sydd
dal ei ben i'r chwe gwlad, ond ni'n meddwl pob blwyddyn, lot o llewod yn tîm nhw. Mae chwarae mowr ydyn nhw fel Van de Mefe ac yn y blaen, dydyn nhw ddim y sgwad y garfan fel Glasgow. A dylen ni'n sicr bod yn curo tîm yma. Mae rai targedi y gêm yma, mae rai ni bod ni'n uchelgeisiol. Ond chi'n edrych ar y tabl nawr, dwi ddim yn gweud celwydd, a ni yn yr un braced, Scarlett a Rygbi yn yr un braced, maen nhw'n tîmoedd, mae tîmoedd arall fel, hyn o'r tîmoedd o'r Eidal, fel Benetton, maen nhw'n probably targedu Rygbi a'r Scarlett nawr, fel oedd tîmau Cymru yn targedu Zebra, nôl yn chydig o flynyddoedd yn ôl, neu Connaught, ond drachwch ar beth mae Connaught yn ei nawr, maen nhw'n pwysio lan. So gwelliant, ond mwy o waith i wneud i Rygbi. Ond fi'n hoffi y set-up sy'n nhw, fi'n hoffi tia, fi'n hoffi y gwaith mae'r hyfforwydd neu fyna, fi'n credu mae'r diwylliant mae tia wedi dod mewn. Fi'n clywed pethau dda. Fi'n clywed lot o bethau dda. Mae'r cysylltiad dda rhwng y Rygbi a be fi'n clywed nawr gyda rai o'r tîmoedd SRC hefyd. Mae cwbl o chwaraewyr Pontypool yn dod trwyddo, mae'r cysylltiad yna gyda Tom Hancock rhwng y Rygbi a Pontypool yn dda. Cas newydd wrth gwrs yn mynd yn gryf. Mae pethau dda yn digwydd fyna, ond mae eisiau troi'r cornel to i Rygbi, eich bo? Beth yw, fi'n edrych o'r tabl fan hyn nawr. Chi'n flipo'r result na, a mae Rygbi ennill 24-15 erbyn Caeredin gyda'r pwynt bonus am y ceisiau. Mae Rygbi dim ond 3 phwynt o 12 yn y gynghrair. Mae nhw'n gorffen yn 12 yn y gynghrair. Mae tymor yn hollol wahanol. Gyda semi-final a 12. Mae Bron yn fod yn tymor lwyddiannus. Ond mae'r ffaith, fi'n gwybod gallen nhw fenni uwch ben y Scarlett, ond bod nhw ddim yn ennill yn llechi Sadwrn. Mae nhw'n gorffen yn 15 to. A mae Bron yn fod yn tan seilo be wnaethon nhw'n Ewrop, achos bod i rhedian nhw'n gynghrair wedi bod mor siomedig to. So fel fractions yw ond dyna'r gwaniaeth rhwng mewn gêm, unrhyw chwaraeon yw'r top 10% bach na. A fath yna'r dyfder ni'n colli eto'r yn gyffredinol yng Nghymru, ble mae un perfformiad dda yn erbyn Stade Francais nath nhw'n edrych y cwarteri, a wedyn Bron curo Montpellier Ond i bai am y fainc dath ymlaen gyda Montpellier yn y cwarter ola yna, ond nhw'n cewri a oedd y Dreigiau just mas o'i trad nhw. Ond ni methu gystadlu, so'n credu bydd y Scarlett yn gwneud dyw Cyrdydd na'r gweil Cyrdydd i byd special yn Ewrop ble ni. Ni methu bod yn dda yn y cynghrair na yn Ewrop hefyd, chybod? A dyna ble mae Lloegr, Ffrainc. A eto, arian a busoddiad. Ond yna fe. Mae chwaraewyr dod trwyddo, mae golau o beth. Just question gen ni symud ymlaen, ti'n sôn am Glasgow, eisiau dod nôl am Glasgow. Ond ti'n meddwl efo'r themat tîmau Cymru ar hyn y bryd, fos nhw wrach roed rhoi mwy, canolbwyntio mwy am y cwpan her? A ti'n rhoi tîmau gorau allan, cos fel mae Dreigiau wedi dangos, sy'n gallu mynd yn bell yn y cwpan. Yeah. 100%. Fi'n twmlo Lenny a Llynau bod Llynau, Scarlett a Gaerdydd a Lenny Caerdydd ar gwelch di methu tric. Fi'n credu bod digon o quality yn y carfanau ni i ennill y cwpan her. A peth yw, y gwir amdani yw, erbyn y bloc cynta o gemau Ewrop, gan amla, mae 2 o dîmoedd Cymru bron o fod allan o'r ras am 8 uchan barod pryd ni. Wedyn, sacrifice o'ch ili, cewch am Ewrop, a just rhowch popeth mewn i gyrraedd ffeinal. Achos, a dwi'n iawn i feddwl bod enillwyr y cwpan her yn mynd mewn i'r... Ydy, mae'n so, get through the back door, no? Sim rhaid gorffen nhw 8 uchan, ewch amdano cwpan her. A hefyd, fel, dwi'n gennyll iawn o'r ffaith bod Gaerdydd di wneud mor dda yn y cwpan her, nôl pryd bynnag oedd a di ennill yn Bilbao. Mae just yn... Mae hwnna'n hanesyddol, ond gall neb gymryd off. Nos neb yn cofio pwy o'r ffenodd yn seithfed yn y gynghrair. Ond i bai bod chi'n weird nerd sy'n cofio stats fel la. Ond
na'r gwir amdani, mae cwpan her na i ennill yn y marni. Fi'n cytuno llwy. Mae boes bod gweud lawr yn Pag Scarlett o hyd ac o hyd. Pan ni'n cael wali gan Bodo, Toulon, pwy bynnag, reit? I ennill y cwpan her, pan ennill nhw'n diwetha, curo nhw Gloucester yn y ffainal, fi'n credu. A wedyn, ti'n mynd o spel nhw nawr, Toulon, ond cyn bod Toulon yn troi mewn i'r, o'n nhw'n dechrau, gyda Sonny Bill Williams o wari Toulon pryd o'n nhw'n dechrau, o'n nhw'n newid gael promoto nôl o'r Division 2 fe. Ond, ni'n mynd lan ebyn tîmoedd yn y cwpan, Champions Cup. Maen nhw'n well na rai tîmoedd prawf. A ni edrych ar garfan Bath, Northampton, Bordeaux, Toulon, Toulouse, Leinster. A chi'n gweld mae Leinster yn targedi'r Champions Cup. Dydyn nhw ddim yn dod â chwilwyr gorau nhw i Pag Scarlett yn enghraifft, neu Rodney Parade. A maen nhw dal yn ennill. A wedyn, yn anamal iawn, o'ch chi'n gweld boes fel O'Driscoll ar un a dod draw gyda Leinster i wario yn Scarlett, ond o'n nhw'n wario home yn erbyn Toulouse neu beth bynnag. So fi credu, yn sicr gallen ni wneud, a dweud di fel ti'n gweud Carwyn, ennill cwpan, na beth si, ennill cwpan, mae hwnna'n hanes, na beth mae'r fans yn joio, trwbio mas i Ffrainc. Oedd y Rôn Croateri nôl i'r dreigiau, oedd hwnna'n anferth i'r cefnogwyr yna, a wedyn y siawn sy'n mynd mas eto i Ffrainc. Dyna be mae'n gyd amdano fe. So yn sicr fi credu dylen ni targedu falle un cystadleuaeth dros y llall, ond Gan i weld beth sy'n digwydd blwyddyn nesaf. Dyn ni wedi sôn am Caerdydd a Glasgow. Sgoriodd Caerdydd 2 cais, dwi'n meddwl? Ond yn y diwedd colled yn eitha drwm yn Glasgow. Lle anodd i mynd, ond beth ydych chi cymryd allan o'r gêm? Fi gen i gyda nhw trydydd cais yn y funud gyda last play o'r gêm yn credu. Ond fi'n ofni bod deja vu i Gaerdydd rhywbeth allynau bod nhw'n mynd i golli mas ar yr wyth ucha yn seiledig ar pythefnos ola'r tymor. A fel, mae fi gyfadde, o'n i'n disgwyl gweld Connacht yn curo Munster mor hawdd. O'n i'n meddwl falle bydde 1 pwynt o'r ddwy gêm o ran ddigon i Gaerdydd, ond mae'r enwennill yn y Stormers, Stormers neu Bulls? Stormers, a fel fi'n gwybod gêm gyfartal gaethon nhw yn erbyn Ulster, ond fe sgorio nhw 38 o bwyntiau. Dwi'n mynd gweld Gaerdydd yn sgorio 38 o bwyntiau yn erbyn nhw. Wedyn, Siom i Gaerdydd, fi'n credu oedd yr undeb a pawb yn gweithio bod nhw'n neud i, ddim i fod, ond fi'n credu mae hefyd yn dangos quality Glasgow. Fi'n credu dylsyn ni ddim chwarae lawr faint mor dda yw Glasgow, a maen nhw ar frig y tabl am reswm, mae'r ffaith maen nhw fyny na bob tymor yn gweud y cyfan amdani nhw, really, ond diwedd glosiomedig arall i Gaerdydd fydd i fi'n ofni. Wrthos diwetha, fi credu nes i ddweud bod mwy o siawns o Gaerdydd ennill lan yn Glasgow na dreu'r Stormers, ond be fi'n gwybod yw. Gathen nhw bach o walad yn mynd diwedd. Ni'n yngofio faint o dyfnder sy'n Glasgow nawr, hyd yn oed pan ma boes fel, pan mae Sean ei Twpelotto ddim yn wario, mae frawd yn wario. A mae fe'n gawr yn un anna gwe. Mae Glasgow yn syml iawn, nhw yw'r bylc yr Alban efe, nhw yw'r tîm yr Alban i fod onest heb, ond i bai yn Finn Russell a falle Van der Merwe. Nhw fel arfer 10-12 chwaraewr ym mhob gêm brawf. Maen nhw Caerdydd nawr 7 nag nhw ar hyn o bryd, a 8 so Ulster, ond mae fe'n 50, Munster 51, Lions 50. Yr unig beth yn ei gweud yw, ydy'r Stormers mynd i roi tîm cryf mas maen nhw'n yn barod. Maen nhw'n mynd i gael home, gêm adre yn y play-offs. Na'r unig peth fi'n gweld, os drop-off mynd i fod, mae un llygad ar y play-offs yn barod y Stormers, ond pan dathon nhw i'r enellu gynharach yn y tymor, nathon nhw'n walu ni'n racs yn y scrum. Mae pac nhw mor gryf. Pob lwc ydydd. Y rheswm fi'n gweld Stormers yn mynd all guns blazing yw
mae gorffen ail yn golygu semi-final adre hefyd. Ydy. A gyda Leinster, dim ond pwynt tu ôl nhw, mae lot yn nhw chwarae. Wrth gwrs, fel beth sy'n ddiddorol, mae Ulster yn chwarae Glasgow, so bydd lot ar y gêm na. Mae Connacht yn chwarae Caeredin yn yr Alban, so, ond to, fi'n gallu gweld Connacht yn ennill yn Caeredin, as dyna fel tîm oedd yn neud, maen nhw'n curo Caeredin, a dyna oedd y gartre. Fi'n credu mae rhaid i gael cael rhywbeth, as fi'n gallu gweld Ulster a Connacht yn cael rhywbeth o'i gymau nhw, wedyn fi'n credu bod angen mwy na pwynt ar Gyrdydd. Yr unig beth sy'n mynd o'i plaid nhw felly, yw'r ffaith bod nhw'ch ben Ulster am y gamrwy ennill gêm ychwanegol. So, bod nhw'n cael yr un maen o bwyntiau, le efo nhw'ch ben Ulster, ond mae her ofnadwy o glan fi'n ofni. Ie. O ran Munster, fi'n gweld lot o sôn wrthnos oedd yn ôl amdano problemau nhw oddi bant y car y fe. Ond fi'n credu maen nhw wedi ddifri grŵp dy fe, maen nhw dal yn garfan dda. So, fi'n gweld mae Ulster i bod yn datblygu'n dda. Ulster wedi mynd yn wan iawn blwyddyn y ddwy yn ôl, o'n nhw'n eisiau iawn y tabl, o'n nhw Bron, kind of forgotten men o Iwerddon o ran pedwar ranbarth yna. Mae tîm oedd yn mynd grif na, fi'n mynd gweld, bydd angen cydydd. Mae gyda nhw chwaraewyr tynnu mas y bag, mae gyda nhw chwaraewyr, dechrau tymor, fi'n credu garfan Caerdydd sydd wedi bod y gorau ar bapur. Gewn ni weld. A mae lot o chwaraewyr yn gadael, mae fe falle mynd i mwyn emosiynol. Fi gweld emosiwn yn rhan o lot o'r nosadwn lawr yn y gweilch i fedrych neu yn ben y bont chwaraewyr yn mynd. So, bydd nhw'n moyn, chybod, ni siw bod half penny'n cael send-off dda ac yn y blaen, cwbl y chwaraewyr arall yn mynd. So gen i weld, ond bydd e'n talcen caled i nhw yn sicr. OK, fel dyn ni wedi sôn am Caerdydd y gêm nesau Caerdydd, gan i just cario ymlaen efo'r USC? Dwi'n mynd i gartref Guinness dydd Sadwrn, lle mae Gwylch yn wynebu Leinster. A pwy bynnag maen nhw dewis, maen nhw tîm nerthol fel Glasgow. So fel cyfnogwr sy'n mynd i'r gêm, ti'n just gobeithio gallwn ni roi rhyw perfformiad i fewn, sgorio chydig y geisiau, cynnart y tîm mynd allan a fwynhau y noson yn ddilyn at Temple Bar lle bynnag maen nhw'n mynd. Ond mae gen i ofn hefyd, gallwn nhw fynd yn gas iawn, ond os nhw dewis tîm yn eisiau chydig bach o tîms, fel mixed team yn eisiau allan yn y cwpon yn y final wythnos wedyn, gallwn fod yn anodd iawn. A fel ni wedi sôn i'r Gwylch, mae wedi bod yn bob tîm, physically draining yn gyfforol, ac yn bendant i'r Gwylch mwy na neb arall, beth sydd wedi digwydd oedd i cael hefyd. So, dwi'n just gobeithio'r mynd i'ch gallu rhoi perfformiad i mewn a paidwch ar colli yr igrwm. Fi'n credu, gyda nhw wedi ennill tarian Cymru, mae bach o free hit i'r Gwylch. Mae nhw wedi cyflawni gymaint mwy na beth oedd y disgwyl felly 6 mis nôl. Oedd na gwestiynu os fyddai'r Gwylch yn cyrraedd diwedd y tymor. Wedyn mae'r ffaith bod nhw wedi cyrraedd y pwynt i ennill tarian Cymru. Cyn nhw'n joio gobeithio tywydd braf yn nilyn a just, taflu'r bel o gwmpas. Ddim yn disgwyl nhw ennill. A fi'n ffeindio pan mae tîmodd Cymru bod dim expectation o gwbl, maen nhw'n dueddol yn edrych ychydig gwell, so pwy awyr. Ni wedi gweld tîmoedd Cymru ennill yn Leinster, pam ddim unwaith to penodol yma. OK, a y gêm olaf, dwi'n meddwl, yr un amser, dwi'n meddwl, pnawn dydd Sadwrn, yn Parc y Salet, tîm sy'n 40 ar 10, fel ni wedi sôn, a 30 sy'n 15 yn y gynghrair. A mae rhywbeth i chwarae amdano, just ar gyfer derby Cymraeg, ond bendant. Ac hefyd, mae neb eisiau bod y tîm sy'n y worst team in Wales, nac den. So, fel wedi sôn, dwi'n meddwl mae Scarlett wedi gwella yn bendant mae Nigel Davies wedi nôl. A dwi'n meddwl hefyd mae dreigiau dros y tymor wedi gwella hefyd. Ond chdi dau sy'n cefnogi'r Scarlett, ti di tîm cartref,
Dych chi'n meddwl ti'n hyderus i cael rhywbeth i ennill y gêm? Mae rhaid ni bod hyderus o adre fe. Fi'n gobeithio bod e'n ddim ni siarad amdano yn barod, fi'n gobeithio bod e ddim seicolegol na, bod ni'n methu cau allan gemau. Mae gormod o what-ifs wedi bod eleni. Mae rhaid ni bod yn hyderus. Bydd pac y gwelch yn... bydd pac y dreigiau yn dda, ond bydd nhw falle ddim mor dda, falle, neu mor grif ar gwelch. Eto, gwein ni Wyn, Dylan Lewis, mae Brody Cochran hefyd. A fi siŵr beth sy'n wael, mae cwbl o chwaraewyr falle dreigiau wedi cael ei... ddim wedi falle wneud y Carwyn Gymru, so bydd nhw pwynt i brofi hefyd. Fi siŵr bydd Steve Tandy ar hyfforddwyr lawr fyna i weld y derby Cymru arall. Lot dy boes sgas i brofi. Fi yn gobeithio, un peth sydd ddim wedi cael ei sefydlu gyda boes dy mewn y mas diwedd y tymor, yw, so'n credu bod e wedi, eto, ydy Nigel Davies yn aros. Fi credu mae fe do mewn, dath e mewn fi credu ar ôl y gêm na erbyn y Stormers, fe gathon ni'n walu'n racs 40-50 pwynt beth bynnag oedd e. A fi wedi weld y pwysau dod off peel. Hyd yn oed just y pethau, siarad i'r wasg a goffo esbonio i perfformiadau. Mae fe just yn gallu nawr hyfforddi, chybod? Fi'n hoffi Nigel Davies, fi'n credu mae'n gwneud job dda. Fi'n mynd i weid y Scarlets mynd i ennill, fi'n credu mae'n mynd i fod yn agos. 26-23 o beth fel i'r Scarlets, just. Fi'n credu, beth sy'n mynd i benderfynu pwy sy'n ennill, pwy o'r tîm sy'n gallu chwarae gorau am 80 munud, pwy sy'n gallu rheoli'r cwarter olaf. Be ni'n dieddol o weld wrth o ddau dîm, yw bod nhw yn y gêm ar ôl awr, ond wedyn falle bod y fainc yn dod ymlaen a bod y safon ddim yna i gynnal perfformiad mewn gêm. Wrth gwrs, chwarae adre, dylse'r Scarlets fod yn ffefrynnau, ond beth i fi ddim y moyn i ddigwydd yw bod y Scarlets yn cael rhyw fuddugoliaeth swmpus, unexpected, a bod yn, ei ddefnyddio term Saesneg, papering over the cracks. As fi'n credu, mae gymaint o waith i wneud dros yr haf, fi bron o fod, odw wrth gwrs dwi eisiau nhw ennill, ond dwi eisiau fod yn perfformiad average, fel bod neb yn meddwl, mae problemau ni gyd yn mynd i chwarae'r dreigiau, achos dy hwnna ddim yn natur problemau. Problem yw bod ni wedi gadael buddigoliaeth i fynd yn y gwelch, Bulls a Gaerdydd o fewn y mis diwetha. So, ond o safon y dreigiau, mae'n free hit, fel ddim yn cofio cyfnod le ond yn mewn i gêm o'r tymor yn chwarae tîm o Gymru, oedd yn meddwl bod nhw'n gallu peidio bod y rhanbarth isa yng Nghymru. Wedyn, iddyn nhw, dwi'n gwybod byddai'n scalp, ond mae fe'n gyfle iddyn nhw ddangos felly bod fwy o welliant i bod yna beth ni wedi bod rhoi credit iddyn nhw. Ond, dwi'n gweld, game dim, game reit nervous, felly, ond fi'n gweld y Scarlets yn just trwyddi o ryw 7 pwynt, felly, 6-7 pwynt. Fi credu bydd rhywun fel... Fi'n ofni bydd rhyw fel Angus O'Brien yn gael y ffachwyd. Yes, he does. Mae fe'n mynd i come back to haunt us o betai. O be fi'n deall. O'n i'n hoffi pan dath ei ni am ryw dymon i ddoi. Dath e fel fi credu chwaraewr Carfan pan oedd i cael half penny dal dynnu a boes fel pan o'n mynd off i Gymru. Oedd e'n ware 10, oedd e'n ware 15. Mae wedi syrenu leni. O'n i'n meddwl falle bod siawns i fe galwar am yr haf. O be fi'n deall, fi ddim siŵr faint o... So i credu mae fe'n colli bod lawr yn y Scarlets, rwy'n i'n fel la. Credu mae'n o bell ffordd. So bydde fe'n joio fi credu roi sawl cic drosto a falle cwbl o ceisiau arno ni yn sicr. Un beth sy'n pryderu fi fyd o be fi'n clywed, un beth fi a Daf wedi cytuno arno, so ni'n cytuno lot mae'n dod i'r Scarlets. Mae fe'n big fan o Sam Lawsi, fi credu fe yw'r boi yn y boiler room sy'n neud pethau tican. Os mae Lawsi'n wario dda, os mae Elias, Lawsi a McLeod yn wario dda, neu Fletcher, hwnna yw asgwrn cefen pac ni o bell ffordd. Fi'n clywed bod Lawsi ddim eisiau wario ragor. Fi'n clywed bod na, fi ddim yn siŵr beth yw'r stori rhywbeth dros cytundebau. Nath e ddim wario yn y gwelch.
soi credu mae di anafu. Gyda fi'n siŵr beth yw'r gwir fan hyn, ond os ni angen cadw fe, o'n i'n ofni byddwn ni'n colli fe pan oedd Fafita di mynd. Hefyd, ni'n meddwl bod y drws mi agor, ond ni angen cadw fe. Ni'n bring o ail reng nawr gyda bol mynd. A Douglas. O'n i'n hoffi Douglas, o'n i'n meddwl bod e'n dynamic iawn, boi tal oedd e'n gyflym, mynd i Japan nag yw e. Ond os mae dyn ni, Elias wedi cael tymor really dda. Fi credu mae fe'n llon heiddi bod nôl yn Gymru. Mae wastad wedi bod yn dda o gwmpas y parc ac yn y sgrym. Mae linell eleni wedi bod yn arbennig. Fi wedi gweud o blaen. Oedd e'n, fi credu, yn dda yn cystadlu erbyn Van der Merwe. Obviously mae'n mynd i monster nag e. A fi credu nawr mae wedi sefydlu yn ôl fel y hwcer gorau lawr fyna, a falle'r hwcer gorau yng Nghymru ar y bryd, gyda'r anaf i Dewi Lake ac yn y blaen. So, bydd e'n diddorol. Bydd e'n diddorol, ond mae'n mynd i bod yn gêm agos iawn. Gobeithio fydd y torth mawr yna, just rhywbeth i gorffen y tymor. Just cyn i ni gorffen y pod, dwi'n meddwl Dyllun oedd o, Steve Tandy cyhoeddi carfan ar gyfer y gêm yn erbyn y Barbarians. A wedyn y tair gêm yn y cwpan newydd, Nations Cup yn cwpan cenhedloedd. Be ydych chi'n meddwl o chwaraewyr yn y carfan? Lot o nhw, ond wrth y ffaith mae gêm yn erbyn Barbarians allan o'r international window, dwi'n meddwl. So wrth bod hwnna rhan o feddwl Steve a fforwydd. Unrhyw siocs? Ti wedi sôn am Rio Dyer yn barod. Rwy'n arall sydd heiddi ar Bangos o Brain? Rwy'n arall sydd ti'n meddwl pam di o ddim yn y Gwbl boes falle reng ôl, mae reng ôl grif dyn ni, ond falle un o ddoi boes reng ôl y gwelch falle. Fi cyd Deves, Mors a boes fel la. Ond mae dyn ni, fi'n fach bod Reffel nôl mewn, fi gym y Reffel wedi bod yn wario mor dda yn Lloegr ac i tîm dda fyd. Fi'n deall mae Cloud wedi cael anaf, so ni ddim yn disgwyl enw fe mewn. Rio yn y cefn, dim fi gwybod lot am y backs o gwbl, ond Rio Dyer byddai'r falle'r un mwyaf o sioc fyna, so credu mae'n gallu neud mwy, mae'n cael tymor dda. Mewn tîm sydd wedi gwella fyd, a Gys dwi'n meddwl am y dreigiau yn draddodiadol, unrhyw un sy'n cael pigo o'r dreigiau, fel arfer o'n nhw'r lleiafrif o boes oedd yn garfan Cymru. Ond os ti'n cael dewis o'r dreigiau, y tîm sydd oedd colli, oedd e'n dangos, chi bod nhw fod yn dda, chi bod? Oedd arfer bod, dim ond Lydia dy Ffalataw oedd yn cael ei dewis, efe? O'r hen garfan y dreigiau, a dwi'n fain mor dda o nhw. Ond, Rio Dyer i fi, y sioc mwyaf. Max Payne, falle, ond mae'n deud amser eto, fi gyda. Fi'n sy'n twmlo, mae wedi bod mae'n chwarae bach yn saff fi'n credu. Fi'n deall mae cwpar y cenhedloedd yn dod lan ar ôl gym y Barbariad. Ond fi'n credu byddwn ni wedi... Ysdim i ddod fi'n erbyn yn beard, ond fel... Oedden ni really mewn sefyllfa le byddwn ni'n chwarae beard, fi'n mynd gwybod. Fi'n credu byddwn ni'n bersonol yn mynd David Jenkins, Teddy Williams. A felly... Edrych ar hwn, Freddie Thomas neu Ben Carter ar y fainc, fi'n credu mae'r ddoi. So fel, fi'n credu bod ni'n dysgu di'n byd fyny. Ni bydd yn byd, sorry Caz, dwi'n mewn fyna. Mae da wastad yn gweud, a fi wedi siarad gwylio, ond fi'n gwybod gada'r hawlan yr cic yn erbyn yr Alban yma. Ond fi'n gwybod mae byd yn neud, fi'n gweld yn sicr ers i Alun Wyn gorffen hefyd, mae byd yn reoli y line-out na'n ôl sôn. A mae'n hen ben, a mae'n wan yn as yn Ffrainc. Mae'n slabyn o foen, mae'n dod yr elfen corfforol. Pan mae byd yn dda, mae fe'n... So, diwedd ddim yr ail reng gorau sy'n i'r agor. Mae Carter yn ymlaen yn arbennig i'r dreigiau. Daf Jenkins, heb ar ôl Dewi Lake a Jack Morgan, fe yw captain ni fi gyda. Daf Jenkins, fi gwybod i gael ar ôl am ychydig gyda Gatland yn y blwyddyn na ble oedd e'n tymor yn disaster na gyda, ond
o ran y perfformiadau a'r canlyniadau, ond o Daf Jenkins, fi'n credu fel boi ifanc, fel captain ifanc yn arbennig. A mae fe wedi bod yn captain i Exeter nag yw e. So ie, byddwn ni'n, Teddy Williams, fel chi weld e'n ôl, collon ni fe yn y chwe gwlad. Ond ie, so'n siŵr am byd. Dde'r peth sy'n dweud am byd, just y ffaith mae'r llinell y gwylch ddim yn dweud mor dda, tymor. Ydy o'n coincidence, y ffaith di byd ddim yna? Felly nebyn nhw'n colli. Posib, ie. Fel, does dim fi yn erbyn yn y garfan, jyst yn bersonol, sa'n ni'n brif o fforddwr, bydde fe ddim yn match day 23 fi. Na. Wedyn, dwi ddim yn siŵr os da ni'n cynnwys yn y garfan. R'un peth controversially felly, gyda Oli Cracknell. Fi'n cael Oli Cracknell yn chwaraewr gwych, mae fe o sicr o safon rhyngwladol, jyst mae fe'n 31, a os ni'n dechrau edrych ymhellach lawr y lein, fel nes ti Gareth so, mae cwpl o chwaraewyr hengod ar gweilch lle nawr yw'r amser i ddod mewn yn y garfan, nawr yw'r amser i'r cyfle nhw, achos fi'n credu mae cyfleoedd i wario rygbi rhyngwladol yn mynd i lleihau pam fydd nhw'n dod i'r grip gyda cwpan anghenhedloedd a bydd y ffocws rili yn mynd ar hwnna. Fi'n gweld fel Ac gan amla, mae'r haf yn ffines chop i dymuno llwyth o chwaraewyr newydd ar y cyfle iddyn nhw ar y lefel rhyngwladol. Gyda'r gemau yn yr haf nawr yn meddwl gymaint mwy, mae'r cyfleoedd o gael chwaraewyr newydd mewn mynd leihau. Wedyn, wrth bod ni'n dechrau'r broses o mewn i'r cwpan hyn, efo hwnna oedd y cyfle. Fi'n mynd gwybod. Ond fi reit hapus gyda'r garfan yn amlwg, dwi'n credu fydd yn cael ei trymo lawr tipyn ar ôl gem y babaried, ond i'r chwaraewyr newydd mae'n gyfle. Mae'n ddiddorol bod 2 o'r chwaraewyr sy'n wedi cael caps yn chwarae tu allan i Gymru, achos wrth gwrs mae hwnna'n meddwl bod nhw ddim ar gael i gem y babas anyway, wedyn ydy hwnna'n ydyn nhw just na i hyfforddi neu a fydden nhw'n cael rhywfaint o rygbi yn yr haf gen i weld, ond fi'n edrych mlaen i weld fel pwy fydd yn dewis. Yn wedyn y canol, fi'n credu mae'r canol yr heng ôl yn bach o fel hotspot i'r hyn o bryd, a mae gymaint o combinations gwahanol. Fi'n, pob lwc i Tandy'n dewis y chwaraewyr gorau efo ni. A mae'n swnio fel chi sôn, mae Kane James wedi cael cap, just y ffaith mae'n dual qualified. So, y ffaith mae wedi perswadio fo i ymuno'r carfan. Dwi'n meddwl mae o'n mynd i cael cap o fel chi sôn. Dwi ddim yn mynd i fod yn gallu, beth bynnag sy'n digwydd i'r Exeter, dwi'n ddim yn mynd i fod ar gael yn y gêm cyntaf, ond siwr mae o'n mynd i cael o fainc o rhywbeth, jyst i cael cap. OK, boys, wel, dyna fo am henos, na rhywbeth ti eisiau i'w chwanegu? Just amlygiadau i'r porthmin eto, da i allan yn ddyfrin. Fartig. Repping yn y tro, Gareth. Da, boys. Da iawn. Na. Gwych. Mae'n dangos hefyd i ti meddwl. Mae rhaid ti ennill pan mae'n pwysig yn y gêm mawr. A dyna mae nhw'n wneud. War y teg nhw'n mynd lawr i Glynebwy a Glynebwy wedi bod un o'r tîm o gorau yn y SRC fe, y Super Rugby fe. Trwy'r tymor, ond da iawn i'n boys, war y teg. OK, then. Diolch yn fawr iawn i pawb am ymuno yna heno. Wel, cyn bod hir. Nos da. Diolch, boys. Pob hwyl.